Elle hésite, se tortille, se cache. La veuve s'interroge avant d'entrer dans cet espace si magique où la brume joue à cache-cache avec ses saules qu'elle abreuve si gentiment. Ils se mirent en se penchant dangereusement et risquent de plonger la tête la première en brisant leur propre miroir. La veuve disparaît corps et âme dans les temps. Elle réapparaît quelques pas plus loin sous le pont roman et prend le nom de Chevré. Après ce rite de passage, elle s'alimente d'histoires séculaires avant de quitter ce pont définitivement et reprendre sa route pour de nouvelles aventures. À travers les vieux chênes, le donjon, du haut de la motte féodale, surveille avec beaucoup d'attention l'activité qui s'anime. Le grèbe tricolore, avec sa petite huppe noire, est inquiet. Sa tête tourne autour de son corps et hop, il plonge pour réapparaître quelques secondes plus tard, toujours aussi majestueux. Des colverts dansent autour d'un nénuphar. Un peu plus loin, un rat musqué trace sa route vers sa berge. Au loin, près de la passerelle, le héron cendré, droit comme un i, est jonché sur une énorme racine couleur ébène, sculptée par l'eau et le temps qui passe. En un instant, il prend son envol et disparaît dans la ouate du matin en lâchant son cri rauque. Ah! Une carpe, muette à jamais, s'efforce d'effrayer canards, foulques et martins-pêcheurs au milieu des temps. Sa parade nuptiale ne laisse personne indifférent. Elle se tortille, claque l'onde claire avec sa queue et trouble son reflet qui scintille au soleil. Cette blessure se referme par miracle et Chevré retrouve toute sa quiétude. Ce matin, Chevré se lève, légèrement fiévreux. Il a toujours son manteau qui le drape, le protège, mais vers l'est, le soleil pointe ses premiers rayons. Il perce la brume qui s'évapore derrière les quelques peupliers, maîtres des lieux. Le moulin, orphelin de sa roue, laisse entrevoir un œil qui pleure à chaudes larmes et disparaît discrètement dans le ruisseau en contrebas. Ah, Chevré, j'aime te sentir, t'entrelacer chaque matin, te redécouvrir.